Hei, vawiin hi March ni 10, 2025 a lo ni leh ta a. Hei, YouTube-ah te thu kan sawi ṭhin a, miten min lo ngaihthlak sak ṭhin a. Hei hi kan Lalpa Isua Krista leh a Thlarau program min pek ang zelin hun ka hmang ṭhin a. Hei tunlaiin boruak dang neuh neuh ten min rawn chim ve ṭhin a. Eng zawng zawngah pawh hian thlarau lam boruak a ni tih hi mite hriatah, ngaithlatute hriatah kan tarlang duh a. Ngaithlatu zawng zawng te kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk bawk che u a ni. Tichuan hei ni e, in hre vek a, mihring ram aṭang leh khawvel zirtirna aṭanga kan thlir chuan hun lawmawm lo tak kan thleng, kan tawng mek a ni a, keimahni chhungkua bikah. Amaherawhchu heng zawng zawnga pawh hi a ruattu Pathianin engkim a remruat ang zelin, hunbi lo inher ang zelin, hun thar min chuan kaitirna tur zelah te heng boruak te pawh hi a lo thlen a ngai a. Chungte chu ngaithlatute hriatah kan sawi hmasa duh a, mihring ram a ni lo va, khawvel zirtirna aṭanga teh tur pawh a ni lo va, Lalpa ina thil lo thleng tur, thil lo awm tur leh kan mamawh ang, amah ina min siam thar zelna turah te, thlarau lamah malsawmna thar zawk min pekna tur te a, tiang boruak te hi lo thleng a ni. Chuvang chuan keimahah chuan engkim mai hi lawmna tur hlir a lo ni tih a kha an sawi duh a. Tin, ka unaute hmun hrang hranga awm te, Lalpa Isua Krista hnungzui tura he Pathian Lalram thu lo buaipui tawh ṭhin zawng zawng te pawh a tharin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk che u a ni. Tun hma khan hei 2023 hun Zoram dung leh vang kan fan lai khan ka sawi lang zeuh zeuh tawh ṭhin a. He Pathian Lalram hi tlanna thisen, Krista Isua thisen tlanna aṭang chauh lo chuan, chumi aṭanga silfai te chauh luhna tur a ni tih a kha ka tarlang tawh ṭhin a. Lalpan sawi tur min pek ang te kan sawi nasa tawh hle a, amaherawhchu uluk taka ngaithla a zir chiang a, Lalpa lehkhabu aṭanga uluk taka keu ṭhin mi erawh chu kan tam lo hle tih erawh chu vawiin ni thleng hian a hriat theih a ni. Hei tun hunah hian chu tlanna thisen chungchanga chu tawite sawifiah a lo ngai ta a, a kawng thu a kha kan la sawi tel vak ngai lo va. A chi hranin a kawng dang aṭangin topic hran aṭang erawh chuan kan sawi fo a, mahse chu chu kan remkhawm thiam ṭhin lo. Vawiin niah chuan khami kawng a kha tawite han tarlan a ṭulin ka hria a. He kan Lalram luh lehna tura hi cherub leh meikhandaih vir tawn zawk zawkin a ven ram kha a ni a. Chu chu Genesis-ah khan kan hmu a ni. He khawvelah Lal Isua a lo kal lai khan amah ngeiin a sawi a. Mihring fapa lo kal chhan ber chu Diabola hnathawh tih boral a ni, a ti. Vawiin nia kan nunphungah sual kan tih te, ṭha lo kan tih te, ṭha kan tih te, fel kan tih zawng zawng te hi, heng felna te hian he Lalram hi a ban phak lo a, a thleng zo lo a ni. Chungte chu tarlan a ni ṭhin a. Tin, vawiin nia sual kan tih te, kan ngaihmawh te, heng zawng zawng hi Farisai te pawh khan an ngai pawimawh em em a. Chungah chuan Lal Isuan, "Thosi thlifaia sanghawng sei lem te u," a ti mai a ni. Sual langsar, ṭawngkam chuan a thumal a kan han lam pawh hian sual kan ti vek a. Amaherawhchu kan Lalpa ina kan Pathian, Pa Pathian leh kan Lalpa Isua Krista leh a Thlarauin sual tia min rawn puan chhuah chak hi chu a lo lanna chu Eden huanah khan a ni tawh a. Vawiin nia sual kan buaipui zawng zawng hi a rah a ni tih hi kan hriat a ngai. Chuvang chuan a rah i lawh ringawt khan a kunga kha a thi lo. Chuvang chuan Lal Isuan kung zawng zawng ka Pa vana mi phun loh chu pawh chhuahin a awm ang a ti a kha. Vawiin niah hian pawh chhuah a awm mek a ni a. Chumi pawh chhuah a nih chuan he a thisena a tlanna ramah hian cherub leh meikhandaih vir tawn zawk zawkin a ven ram a chu Krista thisen tlanna chiah, thisen aṭang chiah a luh theih a nih avangin, chu mi kawnga chu tawite kan han tarlang leh zawk dawn a. Lal Isua leia a len laia a thu zirtir reng reng a hi langsar hmuh theih nunphung kan tih kan tehna zawng zawng anga hi a rawn hmang ngai lem lo va. Tin, mipuite hnenah hian simna thu te, a kawng thu te a zirtir tam lo hle a, a aupui lem lo. Hruaitu leh sakhaw hotute leh roreltute hnenah khan a aupui ṭhin a. Hei, Nikodema te pawh kha rorel thiam mi a ni a. An hun laia tuna Assembly House kan tih a, Chief Minister kan tih ang tluk level deuh thaw hi a nih ka ring a, a intarlan dan tawite ah hian. Ama hnenah khan a ni piantharna thu pawh kha a sawi ni. Mipui hnenah piantharna thu a sawi reng reng lo. Roreltu in ro a rel dik chuan mipui chu an ṭha mai dawn a ni. Chuvang chuan mipuiin amah an bawm pawh khan simna thu te a lo tlang aupui lem lo va. Ama thlazar hnuaiah khan mipui kha a hnungzuitute chu an nun a lo inthlak danglam mai a ni tih a kha kan sawi leh duh a ni. Tichuan sual bul tiin evangelist ho chuan an sawi fo ṭhin a, mahse chu sual bul a chu Eden huana lo lang an sawi a kha. Tuna Krista, Lal Isua Krista kan rin hnu hian kha kawngah khan lut turin kan la inkawhhmuh ngai ta chuang lo va. Thlan aṭanga thih hnu thlarau, mihring thih hnu thlarau luhna tur anga kan la inkawhhmuh char char a, hei hi khawvel mifingten Krista thisen tlanna an ziah bo tak avang a ni a. A tlanna lai ṭawngkam a kha an ziak bo ni lovin, a kawng thu a kha an dah bo ta a ni. Chuvang chuan thlanmual min kawhhmuh ta a, mitthi thlarau kalna tur vanram min kawhhmuh ta daih a. Chuvang chuan kan thi ṭhin a, kan rinna pawh a thi ṭhin. Vawiin nia kan buaipui zawng zawng camping crusade kan tih te hi Krista Lalram kan tihah hi chuan a awm ve lo a ni tih a kha kan sawi duh a. Tichuan dan hei Isaia lehkhabu-ah khan kan hmu a, hmun dang dangah Mosia lehkhabu-ah te pawh kan hmu ṭeuh, mahse Isaia lehkhabu-ah khan fiah deuhin a rawn intarlang pakhat a hi han tarlan zawk ka duh a. Isaia bung 33 chang 22-ah khan, Lalpa chu kan roreltu a ni a, Lalpa chu dan min petu a ni a, Lalpa chu kan lal a ni, ani chuan min chhandam ang tih a hi. Chu taka chu kan Lalpa Isua Krista kha a lo ni ta a. Ani chuan dan min pe a, hmangaihna dan, zalenna famkim, tlanna famkim min rawn pe a chu Eden huan bawhchhiatna, Adama leh Evi ten an lo bawhchhiat tak, lei aṭanga thing ṭo a tih a kha metaphor a ni a. Chu chu Pathian dan leh rorelna thu hi a ni. Lei aṭangin amah Evi leh Adama ten anmahni finna leh an chhia leh ṭha hriatna aṭangin rorelna dan an rawn siam ve a kha an hmang ta a. Chu chu a chhia a ṭha hriatna thing a lo ni ta a. Chumi rah chhuah chu vawiin nia kan thihna hi a ni ta a. Chung thihna zawng zawng anchhia aṭanga min la chhuak leh tura Krista lo kal a ni a. Huan lai takah khan thingkung pahnih a awm tih kha YouTube-a ka thusawi hnuhnung pakhatah khan, January thla ni tain ka hria, khatah khan kan rawn tarlang tawh a. Huan lai takah thingkung pahnih a awm, pakhat chu lei aṭanga ṭo a ni a, pakhat chu van lam aṭangin tiin ka sawi fiah tawh a. Huan lai takah ve ve khan a ni an awm ni. Chu chu rorelna thu a ni a, dan a ni. Lalpa dan min petu leh ro min rel sak ṭhintu a hi kan duh ta lo a vawiin niah chuan. Khawvel mifing tena an ziah chhuah lei aṭanga thing ṭo, lei aṭanga thei rah ṭo a chu, thingkung rorelna dan a chu, huan lai taka mi a chu, vawiin nia constitution kan tih hi a ni. Chutah chuan hei republic ti ten kan dah a. Republic chu mahnia dan insiama ro inrel vena a ni a. Chutah chuan legislator an awm a, dan siamtute, chutiang tur chu kan siam ta bawk a. Lal Isua Krista lal kha kan hnawl ta a. Lei aṭang zawk a mi Adama te bawhchhiatna ah tho khan kan la awm reng. Lalpa, Lalpa ti siin kan la awm reng a. Chu chu hetah a picture-a kan hmuh thiam theih dan tur chuan Kaina chanvo kha a la ni. Kaina pawh khan Lalpa hnenah inthawina a hlan ve tho, mahse Lalpan a pawm lo. He kan dan insiamna hnuaiah hian, khawvel constitution kan hmanna hnuai aṭang hian chatuan nunna a awm lo, tlanna ah kan la lut reng reng lo tih hi kan hriat a ngai a. Tichuan, van aṭanga lo chhuk kan Lalpa Isua Krista zawkin a huan lai taka thing a rawn phun ṭhat lehna, a thisena a rawn tlan chhuah taka chu Lalpa Pathian chuan min pe let leh ta a. Krista Isua ah pek let lehin kan awm a. Chu mi dana chu hmanna chu a ni. Pathian Lalram tia kan sawi a kha, tih kha kan sawi duh a. Chu chu thisena tlanna ram a ni. Thisena tlan tawh ram. Tichuan, Lalpa chu kan roreltu a ni kan tih hian Republic kha a rawn sawi fiah tel a. Keimahni dan siam ni tawh lovin Lalpa ah zawk dan petu leh roreltu pakhat kan nei, Jakoba lehkhathawnah kan hmuh kha. Chu chu chhandam thei a, tihlum thei a kha a ni. Chu chu kan Lalpa Pathian hi a ni a. Chumi in a dan min pek a chu van aṭanga min pek a ni a. A vantirhkohte, a zawlneite leh a mite kaltlangin, zawlneite lehkhabu-ah te, Mosia kaltlang ten kan hmu tawh a. Amah kan Lalpa Isua Krista ngei van aṭanga lo chhuk, Pathian mihringa lo chang chuan min rawn zirtir a, a thisenin a tlan tawh bawk a. Chu mi ram bawhchhiat hma, Adama ten an bawhchhiat hma nunah khan, ama anpui ngeia a siam mihring ah khan min tifamkim leh tawh dawn a, chu chu divinity tiin kan sawi tawh kha a ni. Khawvelin a dan min siamsak aṭanga vawiin ni thlenga ro kan inrelna te, constitution kan siam chawp, legislator tena an duh ang anga mipui min kaihhruaina te, heng zawng zawng a hi lei aṭanga thing ṭo kha a ni vek a. Chuvang chuanin leia mi chu leia mi bawkah, leiah bawk a kir leh ang a. Chu chuan a rawn sawi a chu humanity a ni. Mihring siam famkimna an ti ve a. Mahse, a famkim thei lo chutah chuan. Mahse, kan Pathian erawh chuan ama anpui ngeiah bawk khan min lak let leh a tum a. Chuvang chuan van aṭanga thing ṭo, a dan thu, a dan thupek bawk a kha min rawn zirtir a, min rawn pe fiah leh ta a, lehkhabu min kawltir bawk a. Chuvang chuan chumi dan anga rorelna lo piang mek a chu vawiin niah hian kan rawn tarlang thar leh ni sela. Tichuan, chu tlanna ah chuan a thisena a tlanna chu thu a thlunna a ni. Thuthlung hmasa a awm a, kan sawi fiah tawh a. Thuthlung hmasa chu Mosia lehkhabu-ah kan hmu a. Mipuiten chung chu kan zawm zel ange an ti a. Chu chu bawngte, kelte thisenin an la a, inthawina an hlan a. Tah chuan chung thisen zat ve chu a la a, maichama te chuan an tat a, tin a zah ve dang chuan mipui kha a theh ta a. Chu chu Pathian nena thu an thlunna a ni. Thuthlung hmasa chu ran thisena thlun a ni. Hemi Bible, kan Bible-a Malakia, Genesis aṭanga Malakia thleng hi thuthlung hlui a ni ngawt lo. Hemi ah hian thuthlung thar a inziak ṭeuh. A bul leh a kalphung zawng zawng, a formula ti mai ang kan hriatthiam dan turin. A kalphung a remfel dan tur zawng zawng a kha hetah hian a awm vek a. Rorelna maicham buatsaihna tur zawng zawng hetah hian a awm vek Mosia lehkhabu-ah. Chumi dan tho chu kan Lalpan a la hmang a. Tin, Lal Isua Krista ina min rawn zirtir ber a pawh kha hmangaihna dan a ni a. Chu chu Exodus bung 23 chang 1 aṭanga chang 13-ah khan a lo lang ka tih ṭhin a kha a ni a. Tin, hetah chumi rah chhuah chu Deuteronomy bung 28 chang 1 aṭanga chang 10-ah khan a lo lang bawk a ni. A rah chhuah a kha. Chu chu thisena tlanna chauh a hawn tur a nih si avangin kan Lalpa khan a thisenin min tlan ta a. Chutah chuan a khaikhawmnaah chuan hmangaihna dan min rawn zirtir ta a. Chu chu Pa nena inremna tak tak a ni. Tun hma zawng zawnga Mosia ina dan min pek, an lo inenkawlna hmasa te, tun hun thlenga Kristianna sakhuana a kan inenkawlna dan zawng zawng hi, hei hian thisen ram a la thleng pha lo va, a hlim thla mai a la ni tih a kha kan han tarlang leh ni ta sela. Tichuan, Lal Isuan, "Pa in kei mi tir ang bawkin ka tirh che u hi. Tu sual pawh in ngaihdam apiang ngaihdam a ni ang. Tu sual pawh in ngaihdam loh apiang ngaihdam loh a ni ang," a ti a hi. Tun hunah chuan hman, a taka hman a lo ngai dawn chho ṭan ta a. A chhan chu nikum November ni 15 aṭang khan Pathian dan te chhiar chhuahin a awm ta a. Lalpa dan kan hman hmasak tur, he hnam ina a hman hmasak tura kha chhiar chhuahin mipui hriatah, hriat turin YouTube-ah te pawh kan pe chhuak a. Chu chu a entu pawh kan la, a ngaithlatu kan la tam vak lo. Kan review a, nizanah te pawh khan kan en chhin a, entu an lo la tam vak lo. A pawi ka ti khawp mai a, mahse Lalpan a tih tur chu a ti zel tho bawk si a. Min nghak thei lo a ni, Lalpa hian hun bi a kim a. Bible-ah chuan nikin ni a ti tawp mai a. Kan Bible lehlinah hian Mizo ṭawng chuan nikin ni kan tih a kha a lo thleng mek a hi a ni. Chu nikin niah chuan ka kai tho vang a tih a kha, a kaihthawh tura te thawh chhuah a hun ta, thisena tlanna ram a nih tawh avangin tih a kha kan sawi leh duh a. Tichuan thuthlung thar kan tih taka hi, hemi Mathaia ziak aṭanga inṭan hi thuthlung thar a ni ngawt lo va. Thuthlung thar kan tih taka hi chu bawng leh ran thisen te a thuthlunna ni tawh lovin, Krista thisena thuthlun zawk a kha thuthlung thar chu a ni. Chu thuthlung thar a chu Mosia lehkhabu-ah pawh kan hmu tawh a, a thu kan zawm tur a kha. Zawlneite lehkhabu-ah kan hmu a, tichuan Lal Isuan a chipchiarin a rawn zirtir ta bawk a. Amah ngeiin a takin a rawn hmang ṭhin ta bawk a. Chu chu natural law a rawn hmang tawh lo a, divine law vek. A tirte a Adama te nihna kha, bawhchhiat hma Adama te nihna taka kha aman a rawn keng ta a. Chumi ram aṭang chuan a rawn zirtir ta a. Chu chu kan nihna tur min buatsaihsak ram, a thisena min leisak leh ram chu a ni. Chu chu thih hnu ram a ni tawh lo va. He taksa ngei mai a hi, rilru taksa thlarau ngei mai a hi, Krista thua, Lal Isua Krista thua, thua a siam puitlina te kan nih hunah tah chuan tlanna famkimah kan lut dawn a ni tih a kha kan sawi leh duh a. Vawiin niah hian he hnam mipuite hian Krista thisen tlanna thu taka hi he Chanchin Ṭha bu pali-ah hian chikim takin inziakin a awm a. Chuvang chuan Lal Isua thu zirtir reng reng a hi a taka kan hman zel tur a ni tih a hi kan sawi duh a. Chuvang chuan a thuah khan kan Lal Isua chu a awm. Vawiin niah chuan Lal Isua rinnaah a hming ringtu nihnaah chauh kan la awm a. A thuah kan la lut lo va, a thuah kan la cheng lo. A thuah khan a ni amah chu a awm ni. Lal Isua nena len dun thu sermon-ah kan sawi ṭhin a, kan ngaithla ṭhin bawk. Pathian nena len dun thu kan sawi a, kan ngaithla ṭhin bawk. Vawiin niah hian Pathian chu hmuh theiin a awm si lo va. A takin amah nen inleng dun thei bawk si lo va. Engtin nge kan len dun ang? A thuah khan amah a awm. A thu nen khan kan nun kha inmil zel tura keimahnin theih tawpa kan nun kan siam danglam a lo ngai ta. Chuvang chuan i hmelma te hmangaih rawh. A ti duhdahtu che u chu ṭawngṭai sak rawh u, tih te. Biang lehlama bengtu hnenah chuan lehlam pawh dawh rawh, tih te pawh kha Krista thu a ni. Chumi anga kan awm chuan Krista chu, Krista nen, Lal Isua nen kan leng dun, Pathian nen kan leng dun tihna a ni. Hei Bible-ah hian zawn tur min kawhhmuh ṭhin a, inchhiar fovin ka ring a. Mi zawng rawh u, a ti a. Pakhatna, mi zawng rawh u. A zawngtute hmuh theih turin Lalpa a awmzia Jeremia lehkhabu-ah te pawh kan hmu. Chutiangin, Pathian zawng rawh u tih a awm bawk a. A ram leh a felna zawng hmasa rawh u tih a awm bawk a. Chuvang chuanin Lal Isuan, "Zawng rawh u, tichuan in hmu ang," a rawn ti ta a. Chuvang chuan ka hun, hemi khawvel lehkha zirnaah chuan graduate ka nih hma aṭang tawh khan kei pawn ka zawng ṭhin a. Ka hmu mai lo, ka nun a buai rei khawp mai. Mahse, ka hmuh hnuah erawh chuan, chu chu Lal rorelna thu, lal thuneihna rorelna danah hian a lo awm vek a ni tih a kha. Roreltu chu Pathian a ni a, Pathian chu, rorelna chu Pathian ta a ni tih te Bible-ah kan hmu a. Chu Pathian ta chu chhuhsakin khawvel mite rorelna danah Pathian nihna chu kan pe ta daih mai a. Chuvang chuan heng zawng zawngah hian, heng zawng zawngah hian kan zawn tur dik tak kan zawn hmuh hi a pawimawh a ni tih a kha kan sawi hmasa duh a. Khawiah nge kan Pathian chu a awm tih a hi. Rorelnaah chuan in zingah a tel zel tih a ni. Chuvang chuan rorelna dana hi vawiin niah chuan Pathian chenna a ni tih a hi kan hriat a ngai a. Amaherawhchu vawiin niah rorelna zawng zawng a hi Pathian tel ve lohna secular politics-ah kan pek tak vek avangin Pathian ruat ni lo, mihringte thlan chhuah, mipui siam rorelna kan tun din bawk avangin chutah chuan Pathian a tel lo va, Joba lehkhabu-ah kan hmuh kha. Tichuan Pathian fate inkhawmna niah chuan Setana pawh an zingah a lo tel ve a tih a nih kha. Rorelna a ni, Joba kha lal ang a ni a, rorelnaah khan lal pakhat ang maw, roreltu tam tak an thukhawm ṭhin a. Tah chuan Joba kha a din tawh chuan an ngawi ṭhiap ṭhin tih kha a lehkhabu-ah kan hmu a ni. Rorelna thu vek a ni kha kha. Chuvang chuan Setana pawh kha rorelnaah khan a tel ṭhin a. Vawiin nia kan assembly rorelnaah hian Setana a tel ṭhin, Pathian a tel ve lo. A chhan chu a thu, a rorelna thu pakhat mah hi hman a nih loh avangin Pathian a tel thei lo a ni. Chuvang chuan rorelna dik leh rorelna fel chu Bible zirtirna kan Lalpa lehkhabu-ah zirtirnaah chauh hian a awm a. Rorelna fel kan zawng a, rorelna dik kan zawng a. Chu thu a chu thisena a tlan chhuah tawh Lalram rorel thu a ni a. Chutah chiah chuan kan Pathian, kan Lalpa Isua Krista a awm. Sakhuanaah pawh Pathian a awm tawh lo kan tih ṭhin a kha a ni. A cheng tawh lo. A chhan chu vawiin nia kan sakhuana, Pathian chibai kan bukna kalphung zawng zawng a hi Greek mifing ten Bible behchhan si a, Pathian thu dang an rawn ziah chhuah leh an rawn zirtir a nia. Lal Isua Krista thu hi a lal ve tawh lo va, khawngaihna avanga chhandam kan ni tih thuah chauh kan chawl ta a. Chutah chuan kan innghat a, chuvang chuan kan thi ṭhin a ni. Krista Isuaah thihna a awm tawh lo tih a kha kan sawi duh a. Thisen ramah chuan, thisenah chuan nunna a awm tih a hi a chiang khawp mai a. Keimah ngei pawh hian ka lo experience ve tawh ṭhin a. Ṭum hnih lai ka experience tawh. Chung chu ka testimony hmasaah khan ka sawi tawh a. Tunah hian sawi leh kher pawh a ngaiin ka hre lo. Amaherawhchu thil pakhat han tarlan ve ka duh a chu. Tunlai khawvel natnaah, khawvel damdawiina a tihdam theih loh, kan natna hlauh em em mai, AIDS kan tih a hi. Hei hi khawvelina a tihdam theih loh kan buaipui a ni. Amaherawhchu nunna pawh sei nan, eng nge ni, ATR ten te emaw ni, khatiang te pawh kha an la ṭhin. Chutiang te chuan an enkawl ve ṭhin a, eng emaw chen an nunna an venpui thei a ni. Amaherawhchu a tawpah thihna tho a ni. Chumi ah chuan kan tarlan duh chu he Krista tlanna thisen thu, Lalram rorel thu ah leh a zirtirna thu ah hian thu tisa a lo chang a kha. Chutah chuan tui leh thisenah, tuiah leh thisenah a ni. Chuvang chuan chu thisen vawiin ni thlenga kan buaipui hi chu tui a ni a, tui baptisma tih mai mai te kan la buaipui a. Thisen hi, thisena tlanna chu kan buaipui dan ve sang bera chu biakinah pastor hovin sacrament kan buaipui, sacrament an ṭheh hi a ni a. Mahse chu pawh chu khawvel mifingte ziah chhuah ang deuh hi a la ni a. Rorelna thu an la keng tel lo va. Chuvang chuan a tak ram a la ni lo va. Hlimthla a ni tih a kha Hebrai lehkhabu ah pawh a rawn ziah chhuah kha maw. Hlimthla, a hlim chuan a tak a nei lo. Nisa ah va ding la, ni hlimah ni in a rawn em ang cheng a, i hlim kha a awm ang a, nangmah tak chu ni in a em kha a ni. I hlim khan a tak ram a thleng lo, a tak a ni lo i hlim kha. Chu a hlimah chuan kan awm tlat mai a ni. Chuvang chuan a tak ram luhna tur chu a thu ah bawk khan a ni. Krista tlanna thu, a thisen tlanna ta a taka chang tur chuan a thu ah kan awm a ngai, a thu kha kan nunah kan hman a lo ngai ta tihna a ni tih a kha a kawng thuah chuan kan sawi duh a. Tah chuan ka experience ve tawhah chuan hei, ṭum khat chu nikum hmasa 2023-ah khan phone ka dawng a. Ka thusawi ram lo ngaithla ṭhin hmeichhe pakhat a awm a. HIV kan tih, AIDS maw? AIDS natna ina a kaihhnawih a ni a. Damdawi a ei nasa a, a damdawi thlah doctor-in an phal lo hrim hrim a. Chuti chung chung chuan natna hrang hrangin a tlak buak bawk a. Chung tiang damdawi chi hrang hrang nen chuan damdawi ei reng a nia, damdawi tel lo a nung thei lo kha a ni. Mahse, ka thusawi kha a lo ngaithla, a lo ngaithla a. Tah chuan he Lalram amah a duhna awm leh chu Lal Isua thu ka han tlangaupui ṭhin ram a te chu an zir chiang a. Tah chuan a damdawi zawng zawng kha a paih ta vek a. Chuan thla thum, thla li hnu vel niin ka hria, damdawi a paih aṭanga thla li velah khan min hmu turin a lo kal ta a. Tah chuan kan zingah pawh eng emaw chen a tel chho zel a. Lunglei kan thlen khan ṭum khat chu a nun a buai leh deuh hlek a, ka damdawi ka paih vek a, tiin, khati lai ram khan a nun hmasa khan a rawn ti buai deuh a, amah pawh a chak lo va, tikhan rinhlelhna ruamah khan a lo lut a. Tichuan ka thlennaah min rawn hmuh a duh a, mahse a ṭawngṭai a, tah chuan a ṭul a nih chuan amah Pu Edena zawka hi ka hnenah a lo kal mai ang tiin thutlukna a siam fel ta a. Chutah chuan zingah ka zing tho khan keimahah khan amah va hmuh kha a ṭul tlat a, chuvang chuan a thlennaah ka va hmu ta a. Engmah chanchin ka hre lo, tah chuan min lo hrilh ta a. Chuan min hrilh ta vek a, "E, lungngai reng reng suh, Lalpan a tidam tawh che. He AIDS natna, HIV hrik zawng zawng a hi i taksaah khan a lo la awm a nih pawn hna an thawk tawh lovang. I rinna in a tidam tawh che a, hna an thawk lovang. Chuvang chuan zam reng reng suh, i dam zel ang," tiin ka hrilh a. Tichuan, ani pawhin a ring tawk a, hei tun thlengin hei kum khat leh a chanve vel zet chu a ni ta, damdawi tel lovin, a hma zawng zawng aia hriselin a awm a. Chu chu a dampui a ni. Tin, nikum August thla vel kha ni ta in ka hria a, hmeichhe pakhat a lo kal leh a, ATR ei reng a nia, ATR tel lo chuan a awm thei tawh lo va. Chutiang chuan amah hrim hrima pawh chak lohna hrang hrangin a bawm bawk a, tiang khan. Mahse, kan hnen a rawn thleng a, a damdawi te he Lalram thuah hian a piang a nih chuan a duh a, Krista-ah a tlanna thu a hi hrethiam vek lo mah sela, he Lalram nghaktu leh beiseitu tak tak i nih chuan he damdawi hi paih nghal vek rawh ka ti a. Tichuan a ei chhunzawm ta lo va. Tun thleng hian a hma zawng zawng aiin a hrisel zawk kha kha kan sawi ve duh a ni a. A chhan chu thisen tlanna ram hi chu thisenah chuan nunna a awm tlat a. Chu Krista thisen taka chu a ni kan nunna atan vawiin nia kan hman a hi. Chu chu divine blood a ni. Pathian thisen a ni. Engvangin nge Krista Pathian a kha? Engvangin nge Pathian mihringa a lo chang kan tih chuan, Pathian mihringa lo chang khan mihring sual bawi a tlu tawh te kha Pathianah bawk min hruai let leh a tum vang a ni. Kan man thiam em aw kha kha ka hrethiam lo va. Uluk taka kan zuk chhut chuan divine law vek a ni, natural law ni tawh lovin. Chu chu Chanchin Ṭha buah khan tam tak amah Lal Isua pawn a rawn lantir a, khawfing chah dawn dawnah dil chungah ke te pawn a rawn kal a, kha kha natural law a ni lo. Thlipui a lo tleh a, tui a lo fawn a, an boral mai dawnin an hria, zirtirte an mangan lai khan ngawi ula awm hle hle rawh u a ti. Kha natural law ina a rawn siam thlipui leh tui fawn zawng zawng kha an reh ṭhiap mai a ni. Chu divine law. Khang thuneihna, dominion, king dominion, lal thuneihna, Pathian thuneihna, Pathianin a thuneihna min pek zawk, vana mi thuneihna kha. Chu zawka chu ni a fate min pek let leh a tum a hi. Chu thuneihna taka chu a ni Kristan vawiin nia a thisena a rawn tlan a chu tih a kha vawiin nia kan sawi fiah duh a. Vawiin nia khawvel aṭanga khawvel ropuina leh mawina kan zawn zawng zawng, politics khawvel aṭanga hamṭhatna leh ropuina kan zawn zawng zawng, sum leh pai hlawkna kan zawn zawng zawng a hi thlanah a liam vek dawn. Thlanah kan liampui vek dawn. Engtihna mah a ni lo. Lal Isua ringtu chuan a rawn kal chhan tak a hi chu mi kawngah chuan a kal a ngai. A hming ringtu mai ni tawh lova, a kawngah kan kal a ngai ta a. Chu kawng chu kei hi kawng leh thutak leh nunna ka ni, a ti mawlh mawlh a. Chu kawng a chu taksa neiin kan zingah, a hun laiin a mite zingah Palestina ramah a lo lut tawh a. Chu taksa neia chuan thu tisa a lo changa chuan a thu tisa a lo chang bawka chu min hnutchhiah leh ta a. Chu thu a chu keimahniah kan lak luh a, chumi a chu kan taksa hmang ngeia ama anpuia min siam chhuah leh kha a tum a ni tih a kha kan sawifiah ni ta sela. Mi tirtu duhzawng tih leh a hnathawh zawh tur hi ka chaw a ni, a ti tawp mai a ni. Chuvang chuan vawiin niah hian kei hi a hma pawn ka sawi tawh ṭhin kha, hawi kir thei ka ni ve tawh lo va ka tih kha. Tin, Adama te tluknaah khan tluk ka tum ve tawh lo, tlu thei ka ni lo ka tih a kha a ni a. Mi zawng zawngin he Lalram thu hi phatsanin min kirsan vek mah sela, kei chu ka kal zel ang, keimah chauh pawhin ka kal zel ang ka tih kha a la ni a. Chu chu tun thleng pawhin a la ni. Chuvang chuan Lal Isuan, "Tu pawh ka tisa ei a, ka thisen in chuan chatuana nunna a nei tawh. Tin, nikin niah chuan ani chu ka kai tho vang," a ti. Vawiin niah hian thu tisa a lo tlang, thisen, ka thisen in chuan a ti a te, ka tisa ei a ti a te kha, ama thuah hian a thisen leh a tisa chu a awm vek a. Chu mi a thu ang zela nuna zawka chu, khawngaihna avanga chhandam intia sakhuana aṭanga kan rin a, Pathian kan fak, kan chawimawi, kan tih ve, kan lam luih luih lam ringawt a ni tawh lo va. Nun thu a nih tawh chu, nunpui thu a lo ni tawh a. Chutah chuan nunna a awm, chutah chuan damna a awm, chutah chuan taksa damna a awm, natna ina a tihbuai theih loh. Khawvel natna zawng zawng ina a tihbuai theih loh. Divine nature, Pathian fa nihna tak takah khan he taksa hi Lalpan siam famkim a tum a ni tih a kha tun hunah chuan kan rawn sawi duh a. Chuvang chuan mi tirtu duhzawng tih leh a hnathawh zawh tur hi ka chaw a ni. Hetah Johana ziak lehkhabu a ziak dangah bung 5, bung 6 tih velah te pawh khan kan hmu a. Pa mi tirtu chuan a ti, a rawn sawi zel a. Tah chuan heti laiah a rawn sawi ang bawk khan, Pa in kei mi tir ang bawkin ka tir che u hi, a ti leh ta a ni. Pa in Isua Krista leia a rawn tir ang chiah khan amah kan Lalpa khan a thu tlangaupui tur leh a thu a awm turin keini min tir ve leh ta a. Chuvang chuan vawiin niah hian rinna kan tih, believing, a hming ringtu, a thu ringtu ni lovin, ni tawh lovin faith, rinna thil tih nena lo lang chhuak tawh a kha, nunphunga lo lang chhuak tih a nih chu. Chumi zawka chu vawiin niah hian kan hman ngam a ngai ta a. Amaherawhchu chu mi nuna chu vawiin niah hian khawvel kalphung, khawvel zirtirna nen hian a inkalh zel mai a. Amaherawhchu dan thuah erawh chuan khawvel dan pawhin thlen a tum ram, a kawh ram tho kha a ni a. Chuvang chuanin a inkalh, eng nge ni, a dan thuah chuan a inkalh lo, ro a rel sak lo danin. Lal Isua Krista thu anga kan awm hian khawvel danin ro min rel sak thei lo a nih chu. Chu chu ka sawi fo ṭhin. Khawvel constitution leh khawvel danina a khawih phak loh ram a ni he ram hi chu ka tih ṭhin a kha a ni a. Chuvang chuanin hmangaihna dan a nih miau si avangin chu chuan hmangaihna chuan a khul chhuak zel a ni. Chu a khul chhuah zelna ram zawka chu a nih tawh si avangin vawiin niah hian khawvel zirtirna leh sakhaw dan aṭang chuan nunphung chu a inmil lo, a inang thei lo a ni. Nun dan pawh a dang, mi maksak tak kan ni. Amaherawhchu Krista danah kan awm chuan Thlarau rah Galatia-ah khan kan lo hmu a, chu chu a rah chhuahna tur a lo ni leh ta a, kan sawi deuh zawr zawr ang a, Thlarau rah chu hmangaihna te, hlimna te, remna te, dawhtheihna te, rinawmna te, thuhnuairawlhna te, insum theihna te a ni zawk, a ti. Hetah hian a ziak pawh hi han chhiar zel ila, insum theihna kan han tih te hian, heti lai thu te pawh hi kan hmang ṭhin sakhuana ah pawh khawvel zirtirna zawkin kan kalpui ta a. Meizial zuk insum theihna, zu ruihhlo insum theihna te kan ti a. Khang tiang a lang thei thil zawng zawng insum theihna lam kha kan Pathian thu hian a sawi ngai lo va. A sawi zawka chu thinlung chhung, ka, kut, thinlung aṭanga lo irh chhuak zel a ni. Ka ka ina a sawi chhuah hi, a thinrim pawha a an bawrh bawrhna te, a thinrim thu a rawn sawi chhuah bawrh bawrh hi thinlung aṭanga lo chhuak a ni. Chhungril aṭanga, kawchhung aṭanga lo chhuak zawka chu, chu chuan mihring a tibawlhhlawh ṭhin a tih kha a ni a. Chutah chuan kan ṭawngka, kan ṭawng chhuah danah insum theihna kan nei em? Ka thinlung, ka rilru chhungrilah thinrimna a lo thlen thut pawhin ka insum thei em tih zawk kha a ni. Tichuan, i dawhtheihna te pawh thinlung aṭang vekin thinlung thinrimna a lo awmin, lungawi lohna a lo awmin, ka kut a che nghal mai em tih te maw? Khatiang khan khami zawka kha Lalpan a en zawk a ni tih a kha kan hriat fiah a ngai a. Meizial zuk te, sahdah hmuam te, kuva ei te, khatiang chi hrang hrang insum theihna kan tih a hi, ka a lutin mihring a tibawlhhlawh lo ve, a ti mawlh mawlh a Lal Isua in. A lut lam ni lovin, eng pawh a lo lut ang, ka beng aṭang pawn a lo lut ang, ka thil ri hriat, mi thu an sawi ka hriat aṭang pawn, ka beng aṭang pawn a lo lut ang, ka ka aṭang pawn a lo lut ang. Chung zawng zawng chu keimahah hian a thi fel zel tur a ni, tih a kha vawiin nia kan tarlang duh a, chu chu thisen tlanna ram a nih chu maw, a rah chhuah, thisen a tlanna ina a rah chhuah a ni. Chuvang chuanin heng thu te hi uluk zawka kan zir ṭhat leh a ngai a. Vawiin nia kan thil teh dan zawng zawng, nunphung kan teh dan leh rinna kan teh dan zawng zawng a hi kan kalsan tur ram, kan chhuahsan tur ram a ni. Chhuahsan vek a, he tlanna thisen ramah zawk hian kan luh a lo ngai ta a. Hmelma te pawh hmangaih thei turin, min tiduhdahtu te pawh ṭawngṭai sak thei turin, biang lehlama bengtu pawh lehlam pawh dawh thei turin kan nun kan buatsaih a ngai a. Heng zawng zawng a hi Lalpan min kal tlang tir fo ṭhin a, chhungkuaah te, ṭhian zingah te, awmkhawmna, puipunnaah te, ka lo kal tlang fo tawh ṭhin a, Lalpa ṭanpuina in chhungkuaah pawh kan kal tlang tawh ṭhin. Tin, ṭhian zaho rawngbawlnaah pawh heng zawng zawng hi ka lo kal tlang ve tawh ṭhin a, kan Lalpa Isua Krista chu fakin awm sela. Ama tlanna leh ama thlarau hruaina leh ama puihna in, ama ṭanpuina zela heng hi kal thei ka ni a. Chuvang chuan vawiin niah hian kan hnam, he hnam hi Lalpan chumi atan a fa a pual bik ni tura a buatsaih hnam awm chhun kan ni tawh a. Hun hnuhnunga hnam lo ding chhuak tur, leilung rochuntu tur, rokhawmtu tur, khawvel awptu tur, independent ni tawh lovin, zalenna famkim aṭanga khawvel te rorel saktu tur. Independent kan tih chu mahnia ro inrela republic-ah bawk kan tang leh dawn a. Tah chuan mahni in dan ṭha kan siam leh ang a, rorelna fel leh ṭha kan duang leh ang a, keimahni in constitution kan duang chhuak ve leh ang a. Tichuan kan lo chak lohna leh kan tlakbalna zawng zawngah ram ropui zawk te ṭanpuina leh anmahni aṭanga hamṭhatna dil reng rengin anmahni nena inremsiamin bawiah bawk kan intulut leh dawn a ni. Mahse, Lal Isua chuan bawi aṭanga min ban a tum si a. Chu bawi aṭanga min bannaah chuan khawvel bawiah ni tawh lovin Pathian bawiah, Pathian fateah bawi ka ti leh tawh lo ang che u, ṭhiante ka ti tawh zawk ang che u, a tih ang khan Pathian ṭhian, Pathian nena leng dun ni turin, a thu ang zela nung turin a hnam pum hian min buatsaih a tum a. Chu lendunna ram, hnam pum a lendunna ram chu rorelna aṭangin a ni tih a kha kan sawi duh a. Vawiin nia rorelna ina tih tur a rawn pharh reng reng chu mipuiin an ti sang sang ṭhin. A kengkawhtu tur khawtlangah VC te an awm bawk a, sorkar department a awm bawk a, an han kengkawh a ti khan mipuiin chu chu an zawm mai ṭhin. Chu chu felna a ni. Chu sorkara an felna chu a ni. Pathiana kan felna chu ama lalram rorela Chumi kengkawhtu tur puithiamte leh roreltu turte Lalpan a ruat ang zel a, chungin a khawtlang huapah pawh khaw hotute an la awm zel ang a, chutiangin a an kenkawhna zel aṭanga mipuiina an lo zawm hunah chuan piangthar rawh intih a ngai tawh dawn lo a, a thuah khan kan nung tawh dawn a ni. Chu rorelna, Lalram rorelna thu a chu a ni, kan rawn tlangaupuia hi. Chumi taka chu a ni, a thisena a tlanna ram a chu. Chu chu rorelna aṭangin a ni. A kawng thuah chuan hmangaihna te, remna te a ni a, dawhtheihna te. Hei hi mihring ram aṭanga intilal tak leh thunei taka mihring inkhuahkhirhna leh inawpbetna ni tawh lovin, thunei taka ti rawh, ti suh intihna ram a ni tawh lo a, hmangaihna a zawl dawh taka, Lalpa bawi nihna anga chhiahhlawh nun aṭanga hei hi kenkawh tur a ni tih a hi vawiin nia kan tarlang leh duh a nih chu. Tichuan kha kha vawiin nia kan tarlan theih ni ta sela, Krista thisen tlannaah kan lut mek. Heti laiah hi chuan natna tinreng, doctor te inpanna ṭhin zawng zawng te pawh hi damna famkim a awm a ni. Hetia miracle anga tute emaw inṭawngṭai tira damna a ni tawh lo va. Doctor te inzai tira, inenkawl tira damna a ni tawh lo va. Krista thisenah zawk, a thisenah, a thisen ina a tisa kan eina tur chu a thuah hian a awm a, a thu zirtir ang zela kan nun kan her rem ve a, amahah kan hawi kir hi Lalpan min nghak a, hnam te min au a, hnam te min ko mek. Chumi ni vang chuan khawvel kal lai chu tunah hian tihchhiat zelin a awm a, thihna pawh a thleng nasa a, chhiatna tinreng a thleng nasa. Khawvel pum huapa a ni a, he hnam fate zingah hian buaina tinrengin min um lut mek a ni. Chung buaina karah chuan amah chu kan tan eng a ni zel theihna turin eng thu hi kei chuan ka rawn tlangaupui ta ṭhin a ni tih a kha vawiin nia kan sawi nawn leh duh a nih chu. Ngaithlatute zawng zawng Lalpan malsawm vek che u rawh se.